Үтүө күнүнэн оҕолор! Бүгүҥҥү уруокпутугар санаабытын аһаҕастык этэн, бары тэҥҥэ үлэлиэхэйин диэн ыҥырабын. Герой диэн кимий оҕолор? Уонна геройдуу быһыы диэн тугуй? Ким эппиэттиирий? Саамай сөп. Ханнык баҕарар норуот өрө тутар герой бастыҥ дьонноох. Оннук дьон норуот олоҕор ыарахан кэмнэргэ төрөөн-үөскээн ааһаллар эбит. Дьэрэ бүгүҥҥү чыыһылабытын суруйабыт. Нуучча улуу суруйааччыта Владимир Даль тылдьытыгар «Герой» диэн хорсун буойун, бухатыыр, үтүөкэн сэрииһит, сэриигэ даҕаны эйэлээх да кэмҥэ инники күөҥҥэ сылдьааччы, дьон туһугар олорооччу. Маны тэтээппитигэр суруйабыт. Онтон геройдуу быһыы диэн Лев Толстой этэринэн, сэриигэ геройдуу быһыыны көрдөрүү диэн бу киһи тугу оҥоруохтааҕын туохтан да саарыҥнаабакка оҥоруута буолар. Атыннык эттэххэ, Ийэ дойду иннигэр иэһи толорор түгэн тирээтэҕинэ, геройдуу быһыыны оҥорооччу сорудаҕы халбаҥа суох, булгуччу толорор туһугар олоҕун толук уурарга тиийэ, атыттарга кыаллыбат уһулуччулаах хорсун быһыыны оҥорор. Маны эмиэ тэтэрээппитигэр суруйан ылабыт. Ол аата бүгүҥҥү уруокпут тиэмэтэ туохха сыһыаннааҕый? Саамай сөп. Бүгүҥҥү уруокпут тиэмэтэ геройга сыһыаннаахта. Бүгүн биһиги барабыт Илья Дорофеевич Винокуров-Чаҕылҕан «Герой туһунан ырыа» диэн хоһоонун ырытыһыахпыт. Дьэрэ Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылхан кини хантан төрүттээх киһиний? Кини туһунан кылгастык сырдатар эбит буоллахха, кини 1914 сыллаахха Нам улууһугар Ленскэй нэһилиэккэ төрөөбүтэ. Дьокуускайдааҕы учуутал техникумун бүтэрбитэ. Чаҕылхан уоттара диэн поэт хоһооннорун маҥнайгы хомурунньуга 1933 сыллаахха тахсыбыта. Кини 1944 сыллаахха герой туһунан ырыа хоһооно Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр суруйбута. Кини бу хоһоонун Федор Кузьмич Попов бу Советский Союз геройугар анаабыта. Ким истибитэ Федор Кузьмич Попов туһунан? Кини Мэҥэ Хаҥалас иккис Баатара нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Армияҕа колхозка бригадирдии сылдьан ылыллыбыта. Кыра сааһыттан үлэҕэ эриллэн, үлэттэн иитиллэн тахсыбыт киһи буолар. 1942 сыллаахха Федор Попов сэриигэ ыҥырыллыбыта. Төрөөбүт дойдутуттан арахсан барарыгар Федор бэйэтин туһунан үс метр үрдүктээх тиит мастан кэриэс остуолба туруоран өйдөбүнньүк хаалларбыт. 1943 сыл алтынньы үс күнүгэр бэйэтин үһүс ротатын кытта саха уола Днепр өрүһү туоруур. Кини ким хайа иннинэ киирэр өстөөх траншеятыгар ойон киирэр уонна ытыалаан, илиинэн киирсэн өстөөх 23 саллаатын офицерын кыдыйар. Бу эһиги иннигитигэр Днепри туоруур иһин дуолан кыргыһыы аҕыс герой буойуннара. Бу иһигэр, бу омук дьоннорун быыһыгар биһиги сахабыт уола Федор Кузьмич Попов баар. Илья Чаҕылхан герой туһунан ырыа хоһоонун билигин учебникпытын арыйаммыт ааҕабыт. Бу биллэн турар, кини Федор Кузьмич Попов кэриэһигэр анаан суруйбута. Бары көрөбүт учебникпытын ааҕабын. Днепр тымныы долгуннарын туоруур саха уола, тула ууга бырдааттанар ардах булдьа суола. Туораан немец окуопатын күдэн-таһаан тэбэр, өстөөх үөрэ куоппатын диэн кэрдэр кимэн киирэр. Ахта өстөөх пулемета, өлүк кини тула, онно аргыый сыылан үөмтэ саха туйгун уола. Днепр тымныы долгуннарын кыһыл сэрии туоруур, өстөөх үөрүн бу самнаран көҥүл суолун солуур. Арҕаа эмиэ ардах булдьа, ахсым уотун ыһар, немец пулеметун былдьаан эдэр буойун ытар. Днепр арҕаа эҥэригэр Саха сирин булан, Илбистээхтик сэриилэһэр саха туйгун уола. Дьэрэ билигин бу хоһоон тула ырытыһабыт. Бары хоһооммутун көрөн олоробут уонна маннык боппуруостарга эппиэттиибит. Суруйааччы ким туһунан кэпсиирий, туойарый? Саамай сөп манна ойууланар саха уола. Саха уола диэн кимий? Федор Кузьмич Попов. Дьэ бу Федор Кузьмич Попов саха уола тугу туорууруй? Днепр өрүһү туоруур. Кини бу Днепр өрүһү 1943 сыллаахха алты күн, алтынньы икки күнүгэр туораабыта. Саха уола өрүһү хайдах туорууруй? Учебникпытыттан көрөбүт. Саамай сөп өрүһү кэр, туоруур, кэрдэр, кимэн киирэр. Ол аата кини хайдаҕын көрдөрөрүй? Хорсунун көрдөрөр да. Бу хорсун быһыыны суруйааччы Федор Поповка кини бу Федор Попов аан бастакыннан ууга ыстанан киирбитэ. Киирбитин көрдөрөр. Кини немец пулеметын былдьыыр. Ол аата кини хайдаҕын көрдөрөрүй? Эр санаалааҕын көрдөрөр да. Вот, ол аата кини бу эр санаалаах буолан Федор Попов өстөөхтөн былдьаабыт ручной пулеметынан биэһинчэҕэ чугаһыыр немец саллаатын офицерын өлөрөр. Хайдах сэриилэһэрий? Илбистээхтик сэриилэһэр. Ол аата кини хайдаҕын көрдөрөрүй? Саамай сөп, ийэ дойдутугар бэриниилээх. Ону ханнык түгэнтэн көрөбүтүй? Федор Кузьмич Поповка. Кини астымматах курдук ытыалыы-ытыалыы дэриэбинэ диэки дьулуспут эбит. Ол аата, дьэ мантан көрөбүт, Федор Кузьмич Попов кини хайда киһи быһыытынан хайдах эбитий? Кэрэ эппиэттиибит. Саамай сөп, кини үлэһит. Кини кытыгырас буолан өстөөхтөн былдьаабыт пулеметынан немецтэри өлөртүүр да. Кини сылбырҕа, сылбырҕа, саамай сөп, өссө кини үтүө майгылаах. Ону таһынан кини ыраас туттуулаах уонна, биллэн турар, кини булугас өйдөөх буолар. Ол аата биһиги бу хоһооммутугар түмүктээн эттэххэ, бу олох бу кыайыы баалыгар эн герой мэлдьитин тыыннааххын диэн биһиги бу хоһооммутун түмүктүүбүт. Бу хоһоон буллаҕына Чаҕылхан хоһооно ырыа буолбута. Ол ырыатын билигин болҕойон истиэххин, истиэҕиҥ, испитигэр тэҥҥэ ыллаһыаҕын. Бу курдук Илья Дорофеевич Винокуров-Чаҕылхан саха талааннаах поэта буоларын кини хоһоонноругар элбэх норуот уоһуттан түспэтэх маассабай ырыалар күн бүгүҥҥэ диэри ыллана сылдьаллара буолар. Маны таһынан кини «Хайыһар», «Татыйаас барахсан», «Дьоллоох оҕо саас» диэн ырыалара билигин даҕаны ыллана сылдьаллар. Онон кини саха биллэр ырыаһыт поэттарын ахсааныгар бигэтик киирсэр. Билигин бөлөҕүнэн үлэ икки бөлөххө арахсабыт. Бастакы бөлөххө сорудаххыт маннык. Эһиги санааҕытыгар аныгы үйэ киһитин уол оҕону хайдах ииттэххэ герой буолуон сөбүй? Ону сабаҕалаан суруйаҕыт. Иккис бөлөх сорудаҕа аныгы үйэҕэ кими герой диэн этиэххэ сөбүй? Билигин эһиэхэ бириэмэ бэриллэр, онно эһиги бу бириэмэҕэ бэйэҕит санааҕытын суруйаҕыт уонна манна кылаас иннитигэр таххан эппиэттиэххит. Эһиги эппиэттэргитин иһиттибит. Мантан көстөрүнэн үйэ-үйэ геройдара тус туһунаннар эбит. Хорсун быһыы өйдөбүлэ эмиэ тэҥҥэ уларыйа турар. Манан биһиги уруокпутун түмүктүүбүт. Эһиэхэ дьиэҕэ үлэҕитигэр бу герой туһунан ырыа хоһоону нойосуус үөрэтэн кэлиэххит. Болҕомтоҕут иһин махтал!